الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فما زلنا في باب المد والقصر، وآخر ما أخذنا هو المد بسبب السكون. ومر معنا أن السكون على نوعين: سكون لازم وسكون عارض. قد مر معنا في المجلس السابق دراسة السكون الأول، وهي المدود التي سكونها لازم، فأخذنا المد اللازم بأقسامه الأربعة. واليوم إن شاء الله نشرع في المد العارض للسكون الذي سببه السكون العارض. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه إلى يوم القيامة. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dan kita masih melanjutkan dari apa yang telah kita bahas pada kesempatan yang lalu, yaitu kita terkait dengan bab al-mad, dan telah lewat pada kita yaitu al-mad yang disebabkan oleh as-sukun, dan telah lewat bahasanya di sana ada dua macam, yaitu sukun lazim dan sukun arid. Dan pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan sukun arid, yaitu al-mad arid lisukun. قال المؤلف: المد العارض للسكون. المد العارض للسكون هو المد الذي ينشأ، أي يحصل، هذا المد يحصل بسبب الوقف. المد الذي ينشأ أي يحصل بسبب الوقف بعد أحد حروف المد واللين هذا نوع، أو بعد حرفي اللين هذا نوع آخر. فالمد الذي سببه السكون عارض على نوعين، أشار المؤلف إليهما بقوله بعد أحد حروف المد واللين، أو بعد، هذا النوع الثاني، حرفي اللين. هناك تعريف آخر للمد العارض، وهو قولهم أن يقع بعد حرف المد سكون عارض. سكون عارض. لاحظ في الأمثلة، قال نحو المهاد، هذا مثال للنوع الأول. أين حرف المد؟ الألف. حرف المد هو الألف كما نلاحظ. إذا وقفت على هذه الكلمة سكنت الدال. هذا السكون الذي في الدال إيش يسميه؟ سكون عارض، لأنه عرض للكلمة حال الوقف. إذا وصلت الكلمة تحركت الدال، هذا معنى قولهم سكون عارض، يعرض للكلمة حال الوقف. فإذا وقفت على هذه الكلمة سكنت الدال. إذن وقع بعد حرف المد واللين وهو الألف حرف ساكن هو الدال، سكون عارض، فيسمى المد في هذه الكلمة مد عارض للسكون. والمثال الآخر، لاحظ والمتقين، أين حرف المد؟ الياء، ساكنة وقبلها كسر، هذا حرف مد ولين. وقفت على الكلمة فسكنت النون، وقع بعد حرف المد واللين وهو الياء حرف ساكن سكونا عارضا. ايش يسمى المد في هذه الكلمة؟ أيضا مد عارض للسكون. وهكذا تعلمون، لاحظ تعلمون، أين حرف المد؟ الواو، واو ساكنة وقبلها ضم، حرف مد ولين أو حرف مد كما نقول. وقفت على النون فسكنت النون، هذا السكون سكون ايش؟ سكون عارض. إذن وقع بعد حرف المد وهو الواو حرف ساكن سكونا عارضا. ايش يسمى المد؟ مد عارض للسكون. إذا مثل للألف
ثم مثل للياء، أخيرا مثل للواو. هذه الأمثلة الثلاثة كلها للنوع الأول من المد الذي سببه السكون العارض. Al-mad al-arid li sukun itu adalah huwal mad, itu adalah mad alladhi yansha'u bisababil waqf, itu mad yang timbul atau yahsul, ya, yang timbul dikarenakan bisababil waqf, itu dikarenakan ya berhenti. Ba'da ahadi hurufil mad wal lin, itu setelah salah satu dari huruf mad dan lin. Dan ini adalah macam yang pertama, sebagaimana dicontohkan oleh beliau, yaitu misalnya al-mihad. Al-mihad yaitu huruf madnya adalah huruf apa? Huruf alif. Ya, ketika antum berhentikan ya huruf dal yaitu al-mihad, maka di situ apa? Ya, itu berhenti karena arid li sukun. Itu karena ya berhenti karena sukun, yaitu al-mihad. Begitu pula dalam contoh yang kedua, yaitu al-muttaqin. Mana huruf mad linnya? Huruf mad walinnya huruf ya. Itu maka tatkala antum berhentikan ya al-muttaqin yaitu pada huruf nun, maka ya di situ berhenti karena arid li sukun, yaitu al-muttaqin. Ini adalah begitu pula pada huruf wa ta'lamun, pada kalimat yaitu ta'lamun, ya mana huruf madnya? Wawu. Tatkala antum hentikan pada nun, ta'lamun itu karena apa? Karena wakaf, yaitu karena sukun di situ. Wa ta'lamun. Nah, ini adalah macam yang kedua, yaitu huruf al-mad wal lin. ثم مثل المؤلف للنوع الآخر بقوله خوف. الواو هذه الساكنة التي قبلها فتح، إيش نقول عنها؟ لين. واو ساكنة قبلها فتح، حرف لين. وقفت على الفاء فسكنت إيش؟ الفاء، الوقف سكون عارض. إذن وقع بعد حرف اللين وهو الواو حرف ساكن سكونا عارضا وهو الفاء. إيش يسمى المد في هذه الكلمة؟ تسمية دقيقة أن يسمى مد لين، لا يسمى مد عارض للسكون، هذا عام. التسمية التي تخص هذا النوع أن نقول مد لين، مد لين. وهكذا البيت، الياء هذه الساكنة المفتوح ما قبلها إيش نقول عنها؟ لين، ياء ليني. وقفت على الكلمة فسكنت التاء، إذن وقع بعد حرف اللين وهو الياء حرف ساكن سكونا عارضا وهو التاء، إذن وقع بعد حرف المد بعد حرف اللين وهو الياء حرف ساكن سكونا عارضا. ايش يسمى المد في هذه الكلمة؟ تسمية الدقيقة نقول مد لين، مد لين. إذا كان الحرف حرف لين نسميه مد لين، إذا كان الحرف حرف مد نسميه مد عارض بالسكون. هنا تسميتان للمد في السكون العارض. في السكون العارض مدان، مد عارض للسكون ومد لين. إذن معنا مدان، مد عارض السكون ومد اللين. الفرق هو في الحرف، هذا الفرق الذي يظهر الفهم للتسمية. إذا كان الحرف حرف مد سميناه مد عارض للسكون، فإن كان الحرف حرف لين سميناه مد عارض للسكون. وسيأتي مع بعضكم في التسهيل إن شاء الله قريبا. Pada jenis yang kedua yaitu apabila arid, yaitu huwal mad alladhi yansa bisababil waqf, itu adalah setelah ba'da harfail lin, yaitu setelah dua huruf lin. Sebagaimana dicontohkan ya dalam kitab, yaitu kata khaufun, itu sebelum ya wawu dhammah, wawu disukun itu adalah huruf fathah. Ini adalah contoh ya huruf lin. Apabila dihentikan ya arid li sukun pada huruf fa, maka antum hentikan di situ apa? Wa khauf. Begitu pula pada ya sukun yang sebelumnya adalah fathah,
kemudian antum hentikan pada harfu ta, yaitu apa? Al-bait. Maka penamaan yang kedua ini ya, yaitu dalam istilah atau ta'arif yang lebih ya teliti, yaitu disebut dengan apa? Dengan madlin. Jadi yang pertama, yang pertama adalah apa? Yaitu bisa babil wakaf, karena didahului oleh salah satu dari huruf mad wal lin, yang itu disebut dengan al-mad al-arid lisukun. Adapun macam yang kedua adalah yaitu setelah ba'da harfail lin yang disebut dengan mad lin. Jadi dalam al-mad arid lisukun ya ada dua jenis. Yang pertama apabila muncul wakaf tersebut atau berhenti tersebut didahului oleh apa? Salah satu dari huruf mad wal lin, itu disebut al-mad arid lisukun. Adapun apabila ya berhentinya tersebut didahului oleh ya atau setelah dua huruf lin, maka disebut namanya mad lin. ثم قال المؤلف وسمي عارضا للسكون. هذا المد لماذا سمي عارض للسكون؟ قال لأن السكون عرض له أي للحرف من أجل الوقف. فهذه الحروف التي تلي حرف المد أو حرف اللين، وهي الدال في المثال الأول والنون في المثالين الآخرين والفاء والتاء في المثالين الأخيرين، هذه الحروف سكنت للوقف فقط، وإلا فإذا وصلت الكلمة تحركت، وإلا فهي متحركة على الوصل. إذن سمي عارضا لعروض السكون حال الوقف. قال ومقدار مده، هذا المد كم يمد حركات؟ قال حركتان، هذا وجه، وأربع هذا وجه آخر، وست هذا وجه ثالث. إذن لك ثلاثة أوجه، إما أن تمده حركتان، أو أن تمده 4 حركات، أو أن تمده 6 حركات. فيه 3 أوجه كما ترى. Dan dinamakan yani wasumiya aridon disukun ya, alasan kenapa dinamakan aridon disukun ya, li'anna sukun aradallahu min ajlil waqaf. Itu dikarenakan sukun itu tiba atau muncul tiba-tiba ya, dikarenakan apa? Min ajlil waqaf, yaitu dikarenakan berhenti. Sebagaimana yang antum lihat dalam contoh yang pertama, yaitu jenis yang pertama, yaitu al-mihad, itu berhenti pada dal. Kemudian pada dua contoh yang awal, yaitu al-muttaqin dan ta'lamun, itu berhenti pada huruf nun. Begitu pula pada macam yang kedua, yaitu yang harfai lin, yaitu pada khauf dan al-bait. Kemudian segi dalam ya migdar atau segi dalam kadar memanjangkannya itu ada 3. Yang pertama yaitu 2 harokat, ini segi yang pertama. Kemudian wajah atau segi yang kedua yaitu 4 harokat. Kemudian segi atau wajah yang ketiga adalah 6 harokat. قال الحافظ ابن الجزري في مقدمته المقدمة الجزرية: وجائز إذا أتى منفصلا. وجائز أي جائز المد والقصر، جائز أي مده وقصره متى؟ إذا أتى منفصلا. هذا إشارة للمد الجائز المنفصل، فإنه يجوز مده ويجوز قصره كما مر. أو عرض السكون وقفا، والسجناء مطلقة. أو الجائز أيضا يدخل فيه أو عرض السكون وقفا، إذا عرض السكون للحرف حال الوقف معنى أحرف المد أو أحرف اللين، وهو المد العارض للسكون، هذا كله جائز أيضا، جائز مده وجائز قصره. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Hafidh Ibnu Jazari, Ibnu Jazari dalam muqaddimahnya, itu wajaizun idza ata munfasila au arada sukunu waqfa. Dan boleh itu apabila ata munfasila,
Ini pada pembahasan yang sebelumnya, ya, yaitu terkait dengan apa? Ya, yang sebelumnya, pembahasan sebelumnya. Kemudian pembahasan yang kita sampaikan pada kesempatan kali ini yaitu au arada sukun waqfa, yaitu apabila ya bisa babil wakaf ya disebabkan dengan berhenti, ya, kemudian disebut au arada sukun waqfa, dikarenakan sukun ya dia berhenti, yaitu mad yang timbul disebabkan dengan wakaf, yaitu setelah huruf mad. ويوقف على هذا النوع من المد العارض بالسكون يوقف عليه بأوجه. الوجه الأول بالسكون المحض هذا وجه، وبالروم هذا وجه آخر، وبالإشمام هذا الثالث، فيما يجوزان فيها. التثنية هي عائدة على الروم والإشمام، فإن الروم والإشمام له ضوابط فلا يدخل الروم والإشمام في كل كلمة. قال وسيأتي إن شاء الله توضيح هذه الأنواع من الوقوف في باب كيفية الوقف على أواخر الكلام. إذن هذا الكلام وهو قوله سكون محض روم إشمام، هذه أحكام سيأتي إيضاحها في باب كيفية الوقف على أواخر الكلام. لكن للتمثيل الوقف بالسكون المحض أن تقول مثلا في المثال الأول المهاد، هذا السكون محض. أما الروم أن تأتي ببعض الضمة فتقول المهاد هذا روم. الإشمام أن تضم شفتيك دون صوت، المهاد هذا الإشمام، وكل هذا جائز، هذا كله جائز في هذه الكلمة. فهذه الكلمة فيها كم أوجه؟ 7 أوجه. هذه الكلمة فيها 7 أوجه للوقف، سيأتي إيضاحها إن شاء الله في باب بعد. Kemudian wa yuqafu ala hadan nau minal mad bisukun al mahad wa birraum wa bil ismam fima yajuzani fihi. Dan cara yakni wakaf atau cara berhenti pada macam ini ya dari mad yakni arid li sukun, itu yang pertama adalah dengan al mahad yakni murni ya, atau terjemahnya adalah murni, yaitu al mihad. Kemudian wa birraum ya, wa birraum itu bunyikan sebagian huruf ya, al mihadu. Kemudian wabil ismam, yaitu ketika ya sukun. Al mihad gimana ya, tadi sudah dilihat dari ya lisan atau mulutnya Syekh. نكون بهذا قد انتهينا من أنواع المد. فهذا المد هو آخر المدود الفرعية وآخر المدود عموما. ثم قال المؤلف المد في فواتح السور. المد في فواتح السور هذه المسائل المهمة. فواتح السور لها أحكام تخصها، الآن سنأخذها معكم. Dan tentang cara pengucapan tadi kita tambahkan, yaitu insya Allah bagaimana cara penjelasan tentang macam dari wakaf tadi, yaitu al-mahad, warum, wal ismam, itu akan datang penjelasannya pada kesempatan yang akan datang insya Allah dalam bab yaitu bagaimana kaifatul wakaf ala awakhiril kalam. Kemudian akan datang pada pembahasan setelahnya yaitu al-mad fi fawatihi aswar, yaitu mad pada ya pembuka surat, yaitu pada awal surat.
قال افتتحت 29 سورة من سور القرآن الكريم، من سور القرآن الكريم ب14 حرفا من حروف الهجاء. إذن هذه الفواتح حروف فواتح السور وقعت في 29 سورة، هذا في 29 سورة. كم عدد هذه الحروف؟ 14 حرفا، 14 حرفا عدد هذه الحروف، 14 حرفا من حروف الهجاء. يقول وتنقسم هذه الحروف من حيث المد وعدمه إلى 3 أقسام، إلى 3 أقسام. إذن هذه الحروف 14 من حيث المد وعدم المد تقسم إلى 3 أقسام نأخذها معكم. Kemudian dikatakan uftutihat tis'un wa isruna suratan, yaitu dimulai ya 29 surat ya dari surat-surat yang terdapat dalam Al-Qur'an Al-Karim itu dengan ya bi arba'ata asyara harfan, yaitu dengan 14 huruf dari huruf al-hija, itu huruf hijaiyah dari alif sampai ya. Ya, wa tanqasimu hadhil huruf min haitsul mad wa adamuhu ila 3 aqsam. Dan terbagi huruf-huruf ini dalam dari segi yaitu mad dan tidak adanya ya menjadi tiga bagian. Al-qism al-awwal ma laysa fihi mad, ma la yumad, ma la yumad. قال وهو حرف الألف. إذن هو حرف واحد، هذا القسم هو حرف واحد. قال نحو ألف من فاتحة سورة البقرة، كيف نقول ألف؟ ألف هل نمد؟ انتبه، بعضنا يقول أليف أليف ألف، كله سنة ألف لا مد فيه. قال ولم يمد لأنه ليس في هجاء نطقه حرف مد. إذن هذا حرف ألف هل يوجد فيه ألف مدية أو ياء أو واو؟ لا يوجد، لماذا؟ لا يوجد فيه حرف مد. إذن لماذا لم يمد؟ لأنه لا يوجد فيه حرف مد. لذلك قال الشاطبي رحمه الله في الشاطبية وما في ألف، حرف ألف هذا وما في ألف ليس فيه من حرف مد، وما في ألف من حرف مد، لا يوجد فيه حرف مد. الذي يمد حرف المد، وهنا لا يوجد حرف مد فيمطلى. إذن هذا الحرف لا يوجد فيه حرف مد حتى يمط، حتى يمط. Macam yang pertama yaitu ma laisa fihi mad, yaitu yang tidak ada pada huruf tersebut adalah mad, dan ini hanya satu saja, wa huwa harful alif ya, karena huruf alif ini adalah huruf mad ya, sehingga tidak dipanjangkan. Wa huwa harful alif nahu alif, yaitu min fatihati suratil Baqarah, itu yang kita bisa lihat dalam pembuka surat Al-Baqarah yaitu alif ya, syahidnya adalah alif di sini. Walam yumad, jadi alif ini tidak dipanjangkan. Jadi kita juga tidak boleh membaca apa alif atau sebagaimana disebutkan oleh beliau ya dipanjangkan, tetapi ya alif ya wala yumad li'annahu laisa fi hija'in nutquhu harfum mad, ya dikarenakan dalam hija yaitu pengucapannya ya tidak ada harfu mad. Dan disebutkan dalam Syatibiyah, berkata Imam Syatibi rahimahullah taala, wa ma fi alif min harfi maddin fayumtola, dan tidak ada pada alif ya itu ada huruf mad. Jadi tidak ada ya pada huruf alif itu huruf mad lalu ya hingga dia dipanjangkan. Jadi tidak ada pada alif itu huruf mad sehingga dia dipanjangkan. القسم الثاني ما يمد مدا طبيعيا، ما يمد مدا طبيعيا. إذن كم مقدار المد الطبيعي؟
الأصلي مقداره حركتان، إذن ما يمد بمقدار حركتين، هذا القسم الثاني ما يمد بمقدار حركتين. قال وهو 5 أحرف مجموعة في قول حي طهر، الحاء والياء والطاء والهاء والراء، هذه 5 تمد مدا طبيعيا. كم مقداره؟ حركتان. قال لأن هجاءها ليس فيه همز ولا سكون فينطق بها هكذا حا. إذا انتبهوا، يقول ليس فيه همز، لأن بعضنا يقول إيش؟ هاء هاء همزة، لا تدأ همزة، هاء ها حا يا طا ها را دون همزة، لا يوجد بعد حرف المد لا همز ولا سكون حتى يمد، فانتبه. إذن هذه الأحرف متكونة من حرفين، هكذا وردت في القرآن، متكونة من حرفين، هجاؤها على حرفين، وأيضا تمد بمقدار حركتين لا زيادة على ذلك. طه طه لا نزيد. Pada macam yang kedua, yaitu yang dipanjangkan dengan mad tabi'i, ya, dan mad tabi'i ini dipanjangkan ya 2 harokat, dan ini pada wahwa 5 ahrufin, itu pada 5 huruf, dan terkumpul dalam ya perkataan hayyun tohur. Itu terkumpul pada perkataan hayyun tohur, ini untuk memudahkan untuk mengingatnya. Kemudian dikatakan watumaddu maddan tabi'iyan, itu dipanjangkan dengan mad tabi'i, ya, dikarenakan dalam pengejaannya tidak ada di dalamnya hamz, itu tidak ada huruf hamzah, seperti beliau katakan apa, ha, seakan-akan ada hamzah ya ketika di sukun, itu tidak ada, cukup ya ini dua harokat, ha ya ha atau apa to ya, fayuntaku biha hakadha, yaitu ha ya pada hamim atau nanti pada yasin, dan apa toha dan setelahnya yaitu ha dan ro. Jadi tidak ada seakan-akan huruf hamzah ketika berhenti. القسم الثالث من حروف فواتح السور ما يمد مدا لازما. كم مقدار المد اللازم؟ مرة معا 6 حركات، مقدار المد اللازم 6 حركات. إذن حروف هذا القسم تمد بمقدار 6 حركات. قال وهو 8 أحرف. إذن هذا القسم كم حروفه؟ 8 أحرف مجموعة في قول الشيخ الجمزوري كم عسل نقص، الكاف والميم والعين والسين واللام والنون والقاف والصاد، هذه حروف كم عسل نقص. كم تمد؟ قال وهذه الحروف تمد 6 حركات. إذن أعاد ذلك موضحا لقوله لازما إلا حرف العين. إذن كل هذه الأحرف تمد مقدار 6 حركات إلا حرفا واحدا، ما هو؟ العين، في فاتحة سورتي مريم، كاف ها يا، ماذا بعدها؟ والشورى حاميم، ماذا بعدها؟ عين سين. نعم. إذن حرف العين في هاتين السورتين. قال فيجوز فيه الإشباع. الإشباع كم مقداره؟ مر بنا مقدار الإشباع كم؟ 6 حركات. إشباع أو قل طول أو مدا لازما، هذه كلها تدل على أمر واحد، وهو المد مقدار حركات. المد مقدار 6 حركات. يقولون إشباع، يقولون طول، يقولون مدا لازما، كلها تدل على أمر واحد، وهو المد مقدار كم؟ 6 حركات. إذن هذا الوجه الأول، فيجوز فيه الإشباع. والتوسط كم مقدار التوسط؟ مر بنا أيضا، توسط مقدار 4 حركات. إذن يجوز أن نمده 6 حركات، ويجوز أن نمده 4
حركات. ما هو الأحسن؟ ما هو الأفضل؟ قال والإشباع هو المقدم في الأداء. الإشباع وهو المد مقدار 6 حركات هو المقدم في الأداء. قال الشاطبي رحمه الله ومد له عند الفواتح مشبعا. حروف الفواتح 8 المتقدمة كم عسى النقص؟ مدها مدا ايش؟ مدا مشبعا 6 حركات. وفي عين الوجهان، عين في فاتحة مريم والشورى وجهان، والطول الذي هو المد مقدار 6 حركات فضلا. وفي عين الوجهان والطول فضلا بمعنى قدم، فالمقدم في الأداء أن تمده بمقدار 6 حركات. Kemudian macam yang ketiga yaitu adalah ma yumad, yakni mad dan laziman, yaitu isyarah kepada berapa? 6 harokat. Dan ini pada 8 huruf, ya, pada 8 huruf yang terkumpul ya dalam perkataan yang disebutkan oleh Asy-Syaikh Al-Jamzuri, yaitu kam asal naqas. Ya, pada kam asal naqas maka ini dipanjangkan yaitu 6 harokat. Wa hadhil huruf tumad ya 6 harokat. Bahwasanya huruf-huruf ini dipanjangkan ya sebanyak yaitu 6 harokat. Jadi kam asal naqas ini dipanjangkan ya sebanyak 6 harokat. Kecuali adalah huruf ain. Ya, huruf ain pada pembuka surat ya Maryam, yaitu kaf ha ain di situ ya, dan juga apa? Ya, dalam surat Asy-Syura yaitu hamim ain sin qaf, di situ ain di situ. Nah, pada pembacaan ain pada 2 surat ini maka ya ada 2 cara membaca, yaitu fayajuzu fihi al-isba', yaitu boleh dalam pembacaan ain pada 2 surat ini adalah al-isba'. Berapa isba'? Yaitu 6 harokat atau disebut dengan tul. Jadi kalau ada istilah nanti apa tul itu menunjukkan berapa? 6 harokat. Isba' itu juga 6 harokat, atau mat lazim itu juga 6 harokat. Kemudian watawassud, ya, watawassud. Jadi ada 2 cara pembacaan, yaitu apa? Al-isba' wa watawassud. Tawassud berapa? 4. Ya, tawassud adalah 4. Kemudian dikatakan wal isba huwal muqaddam fil adha. Dan isba yaitu cara membaca dengan 6 harokat pada huruf ya ain, pada huruf ain ini adalah lebih muqaddam, yaitu lebih didahulukan dalam ada, yaitu dalam pengucapan. Kemudian dikatakan oleh Imam Syatibi rahimahullah taala fi Syatibiyah ya wa muddalahu indal fawatih musbi'a. Ya, dan dipanjangkan ya padanya yaitu ketika fawatih, yaitu pembuka surat itu musbi'an. Berapa musbi'an? 6 harokat ya. Wa fi ainil wajhan, dan pada pembacaan ain itu ada dua segi, ada 2 cara ya. Wa tulu fuddila, dan tul yaitu berapa? 6 harokat, atau isba itu ya fuddila, yaitu bermakna kuddim, yaitu didahulukan. وقد جمع الشيخ الجمزوري هذه الأقسام متقدمة، ما لا يمد، ما يمد بمقدار 2 حركتين، ما يمد بمقدار 6 حركات. جمع هذه الأقسام بقوله رحمه الله في تحفة الأطفال واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي 8 انحصر. إذا اللازم الحرفي يوجد في أول السور وجوده. لا يوجد لازم حرفي في وسط السورة أو في آخر السورة، لا، اللازم الحرفي في فواتح السور فقط، في أوائل السور. وفي 8 انحصر، 8 أحرف التي تمد مقدار 6 حركات يجمعها حروف كم عسى النقص. إذا هذه الحروف 8. وعين من هذه الأحرف العين ذو وجهين، فيه وجهان، والطول أخص أعرف مقدم أفضل عند القراء. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف
فمده مدا طبيعيا ألف، ما سوى الحرف الثلاثي لا ألف ما سوى هذه المتقدمة فمده مدا طبيعيا ألف عند القراء أن يمد مقدار حركتين. وذاك أيضا هذا القسم الذي يمد مقدار حركتين والألف التي لا تمد هذا أيضا في فواتح السور، كذلك موجود في فواتح السور في لفظ حي طاهر، ولا ذكر الألف وهي لا تمد، قد بين ذلك لا ألف، قد انحصر حي طهر مع الألف كلها في فواتح السور، الألف لا تمد وحي طهر يمد مدا طبيعيا بمقدار حركتين. ثم قال ويجمع الفواتح 14 كلها يجمعها قوله صله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. هذه الحروف كلها هي حروف الفواتح بالأقسام المتقدمة 14 حرفا. Kemudian yaitu adalah Syekh Jamzuri, ya. Beliau mengumpulkan ya macam-macam ini ya dalam perkataannya dalam Tuhfah, yaitu Tuhfatul Atfal. Ya, yaitu adalah walazimu ala harfi awwal suwar. Dan mad lazim harfi itu terjadi pada itu awal surat, yaitu pembuka surat. Ya, dan tidak ada yang terjadi pada tengah surat. Wujuduhu fi thamanid hasar, dan keberadaannya adanya hanya terbatas pada 8 huruf saja, yaitu inhasar, terbatas. Kemudian yajma'uha hurufu kam asal naqas, itu pada 8 huruf ini adalah terkumpul pada ya huruf kam asal naqas. Kemudian wa ainu dzu wajhain wa tul akhas. Kemudian sebagaimana telah kita sampaikan, wa ainu dzu wajhain, dan pengucapan ain ini memiliki apa? 2 cara, yaitu 2 segi. Wa tulu akhas, dan yaitu segi tul, yaitu atau isba atau lazim itu 6 harokat, itu lebih khusus, yaitu lebih afdal. Wa masiwal harfi ats-tsulathi la alif, dan apa yang selain dari 3 huruf ya bukan huruf alif, yaitu pada macam yang kedua atau hayun tohir ini ya famudda muddan tabiiyan ulif, maka pada macam yang kedua ya selain alif ya, kalau ini sudah dijadikan bait syair ya. Wa masiwal harfi tsulasi, adapun selain huruf tsulasi yaitu la alif, yaitu selain alif, famadduhu, maka cara memanjangkannya adalah maddan tabiiyan, seperti ya hayun tohir, yaitu hayun tohir atau hayun ya tohur, itu semakna juga pada hamim dan yasin dan semisalnya. Ulif ini yang sudah diketahui. Wadaka aidan fi fawatihi suhar, dan yang demikian itu juga ya pada ya pembuka surat ya pada lafadz hayun tohir ini yang kita isyaratkan yang sebelumnya tadi, yaitu pada macam yang kedua, yaitu qadin hasar. Ya, pada hayun tohir itu hanya dibaca berapa? 2 harokat. Kemudian wa yajma'ul fawatih al-arba asyar. Kemudian terkumpul atau ya menjadi satu dari pembuka surat ini, yaitu yang berjumlah 14 huruf, yaitu sebagai pembuka surat ini pada ya kalimat silhu suhairan man qata'ka dastahar. Jadi 14 ini terkumpul padanya pada macam-macam yang telah disebutkan di muka. ثم قال مراتب المدود من حيث القوة والضعف. لذلك قال تأتي أنواع المد الفرعي. إذا الكلام هنا عن المد الفرعي وأقسامه. المدود الأصلية لا تدخل في هذه المسألة. هذه المسألة قد مر معنا الإشارة إليها في قولنا مسألة اجتماع أقوى السببين، قلنا ستأتي مسألة اجتماع أقوى السببين. هذه المسألة تخص المد الفرعي، فهو يقول تأتي أنواع المد الفرعي على مراتب 5، على 5 مراتب.
من حيث القوة والضعف، وهي المد اللازم، هذه المرتبة الأولى، ثم المد المتصل الثانية، ثم العارض للسكون الثالثة، ثم المد المنفصل الرابعة، ثم مد البدل الخامسة. إذن هذه 5 مراتب، أقواها ما ذكر قبله، فأقواها اللازم، ثم الواجب المتصل، ثم العارض للسكون، ثم المد المنفصل، ثم مد البدل فهو أضعفها. لذلك قال: وقد جمعها الشيخ السمنودي في لآلئ البيان رحمه الله بقوله: أقوى المدود لازم فما اتصل، الواجب المتصل، فعارض، عارض للسكون، فذو انفصال، الجائز المنفصل، فبدل، مد البدل. إذن هذه مراتب المد، أقواها اللازم وأضعفها البدل، وبينهما المتصل والعارض والmunfasil. Kemudian disebutkan tentang maratibul mudud, yaitu tingkatan-tingkatan dalam pemanjangan, yaitu mad. Ta'ti anwa al-mad al-far'i, datang dalam jenis-jenis dari mad far'i, itu terdapat padanya yaitu ala maratib khams, yaitu mempunyai 5 tingkatan dari segi min haitsul quwwah wad dha'af, dari sisi kekuatan dan kelemahan. Dan disebutkan bahasanya yang paling kuatnya adalah al-mad al-lazim. Mad al-lazim ini dalam macam dari mad far'i yang paling kuat, itu adalah al-mad al-lazim, yaitu berapa? 6 harokat. Kemudian yang kedua adalah al-mad mutasil. Maksudnya di sini adalah mad wajib mutasil. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah mad arid. Mad arid menduduki nomor yang ketiga, yaitu sebagaimana yang kita baca sekarang ini. Itu pada nomor yang ketiga, yaitu al-mad arid dari segi kuatannya. Kemudian yang keempat yaitu al-mad munfasil. Maksudnya adalah mad jaiz munfasil. Kemudian yang paling lemahnya adalah mad badal, mad badal. Kemudian As-Sammanudi dalam kitabnya beliau mengumpulkan dengan ucapannya aqwal mududi lazimun famatasal. Itu paling kuatnya mad, itu adalah lazimun, yaitu mad lazim, famatasal. Kemudian wajib muttasil, mad wajib muttasil, fa'aridun fadung fisali badal, fa badal. Kemudian fa'arid yang nomor 3. Kemudian fadung fisal, yaitu jaiz munfasil. Kemudian yang kelima adalah mad badal. عرفنا مراتب المد، عرفنا ترتيب المدود من حيث القوة والضعف. الآن نعمل هذه القاعدة. متى نحتاج إليها؟ متى نحتاج إلى هذه القاعدة؟ قال: ويعمل بقاعدة اجتماع الأقوى والأضعف من المدود متى؟ إذا اجتمع سببان للمد في كلمة واحدة، بحيث يتنازع حرف المد سبب قبله وسبب بعده، وكان أحد المدين أضعف من الآخر فيلغى المد الأضعف ويعمل بالأقوى. هذه القاعدة. حرف مد اجتمع فيه سببان، سبب لمد قوي وسبب لمد ضعيف. كيف نصنع؟ نعمل الأقوى ونهمل الأضعف، بالمثال يتضح. قال: مثال ذلك قوله تعالى، قد مر معنا، لاحظ كلمة آمين، أين حرف المد؟ الألف. ماذا قبله؟ همز. سبب ماذا؟ ماذا بعده؟ سبب ماذا؟ اللازم. إذا وقع بعد حرف المد حرف مشدد هذا مد لازم.
إذن قبله سبب البدل وبعده سبب اللازم، مر معنا في المجلس السابق. قال فقد اجتمع فيه مدان. إذن حرف المد هذا اجتمع فيه ماذا؟ سببان، الأول البدل والثاني المد اللازم. أيهما أقوى؟ لازم. وهو أقوى من البدل، فيعمل بالمد اللازم. ما معنى يعمل به؟ معنى ذلك قال فتمد الكلمة 6 حركات ويلغى مد البدل. إذن هذه الكلمة انتبه أن تقرأ بمقدار حركتين فتقول آمين. لماذا؟ لأنه بدل. لا، هناك سبب أقوى وهو اللازم، فيهمل الأضعف ويعمل بالأقوى وهو اللازم. Kemudian untuk menjelaskan dari apa yang disebutkan, wa yu'mal bi qaidah, itu diamalkan, itu kaidah, itu ketika terkumpul istima al aqwa wal ad'af, itu ketika terkumpul mad yang paling kuat dan yang paling lemah. Itu dari mad, dari mudud yang telah disebutkan 5 jenisnya. Idza istama asababan, itu apabila terkumpul padanya dua sebab, idza istama asababan lil mad, fi kalimatin wahidah, apabila terkumpul 2 sebab, sebab mad pada satu kalimat, pada satu kata, bihaits, di mana yatanaza, saling tanazu, berselisih antara harful mad, sababun qablahu wa sababun ba'dahu, yaitu berselisih huruf mad. Huruf mad di sini adalah apa? Huruf alif Huruf alif tersebut berselisih antara sebelumnya, sebab mad yang sebelumnya dan sebab mad yang setelahnya. Kemudian wa kana ahdul maddain at'af minal akhar. Kemudian salah satu 2 mad ini lebih lemah daripada yang lainnya. Maka fayulgha al mad al at'af, maka diilgha, yaitu ditiadakan mad yang paling lemah. Jadi mad yang paling lemah itu ditiadakan, diilgha. Wa yu'mal bil aqwa, kemudian diamalkan, yaitu dengan yang kuatnya, yang paling kuatnya. Dengan contoh akan menjadi lebih jelas. Misalu dzalik qauluhu ta'ala. Contohnya adalah firman Allah Ta'ala, yaitu pada kata amina. Pada kata amin ini ada dua sebab mad. Di sini ada 2 telah terkumpul, faqad istama'a fihi maddan. Telah terkumpul pada 2 kata ini, pada satu kata ini dua mad. Yaitu yang pertama, yaitu yang disebabkan hamzah, yang disebut dengan apa? Al-awwal badal. Yaitu sebelum alif itu ada apa? Ada hamzah kan? Disebut dengan mad badal. Kemudian yang kedua, karena adanya tasdid, di situ apa? Wa tsani al-mad al-lazim. Al-badal berapa harokat? Itu 2 harokat. Kemudian lazim berapa harokat? 6 harokat. Maka dimenangkan yang kuat, dan mad lazim wa huwa aqwa minal badal. Dan mad lazim ini lebih kuat dibandingkan mad badal. Maka fayu'mal bil mad al lazim, maka diamalkan atau dimenangkan yaitu mad lazim, yaitu maka fatumat al kalimah, maka dipanjangkan atau dipanjangkan kalimat ini amina, itu menjadi berapa? 6 harokat. Wa yulgha mad badal, dan ditiadakan mad badal. قال الشيخ السمنودي في لآلئ البيان، هذا البيت هو بعد البيت المتقدم. قال وسبب مد إذا ما وجدا فإن أقوى السببين انفردا. هذا معنى إعمال القاعدة. إذا اجتمع السببان في حرف مد واحد فإن القوي هو الذي ينفرد، هو الذي يعمل، والضعيف يهمل. وبقيت تتمات متعلقة بهذه القاعدة إن شاء الله تدرس في كتاب آخر. Dan Syekh Samanudi mengatakan dalam La'ali al-Bayan, beliau mengatakan dalam baitnya wasababani mad idza ma wujida, itu 2 sebab mad apabila itu dijumpai
ya atau didapati, fa inna aqwas sababain, maka sungguhnya paling kuatnya di antara dua sebab ini, maka infaroda, maka diamalkan, atau apa yang lemah diihmalkan, yaitu diilghaqkan, ya. Maka dalam dua misalnya amin tadi, yaitu ada dua sebab mad, ya, apabila itu didapati, maka yang kuatnya yaitu mad lazim itu dikedepankan atau dimenangkan, ya, dibandingkan dari apa? Mad badal, yaitu infaroda, yaitu yu'mal, yaitu diamalkan. Dan kita cukup sampai, ya, kali ini, yaitu sampai di sini, dan insyaallah pada kesempatan yang akan datang, ya, sebagai penyempurnanya. Sudah? Enggak kamu? بقي قليل. بقي قليل. نكمل. تنبيه، هذا التنبيه خلاصته يسيرة. تنبيه خلاصته يسيرة، هو حول فاتحة آل عمران فقط، حول فاتحة آل عمران، وستجد هذا بعد قراءته أنه أمر يسير. لذلك قال تنبيه: إذا تغير سبب المد اللازم. ما سبب المد اللازم؟ السكون اللازم. فإذا تغير هذا السبب، سقط، تغير، ذهب، جاز المد والقصر. إذا تغير السبب جاز المد والقصر. قال: وذلك في قوله تعالى: ألف لام ميم الله، أول سورة آل عمران. إذا وصلت ألف لام ميم بما بعدها، قال في حال وصل ألف لام ميم بلفظ الجلالة، فإن الميم من لفظ ألف لام ميم تحرك بالفتح. الميم ميم تحرك بماذا؟ بالفتح، ستحرك بالفتح لاجتماعها ساكنة مع لام الجلالة، التقى ساكنان فيحرك الأول للتخلص من التقاء الساكنين. ومن المعلوم أن همزة الوصل لا ينطق بها وصلا، همزة الوصل التي في الاسم الأحسن. فمن أشبع، الآن سيعلل الوجهين، فمن أشبع نظر إلى الأصل، وهو الأصل وهو سكون الميم، ولم يعتد بالحركة. هذه الفتحة التي في الميم حركة ماذا؟ عارضة. قال: لأنها عرضت للتخلص من التقاء الساكنين. ومن قصر، قرأ بالقصر، نظر إلى الحركة العارضة. إذن من قصر فإنه يقول: ذهب السبب، وهو السكون اللازم، فلما ذهب السبب قصر المد فقرأه بمقدار حركتين. Kemudian di sini ada tanbih, yaitu apabila idza taghayyara sababul mad al-lazim jazal mad wal qasr. Itu apabila, ya, berubah atau sakat atau hilang atau dhahab, yaitu sebab mad al-lazim, maka di situ ada boleh, ya, mad, ya, boleh mad dan juga boleh qasr. Ya, boleh mencukupkan dengan dua harokat. Wa dzalika fi qouli ta'ala, demikian itu dalam firman-Nya Allah Ta'ala pada awal pembukaan dari surat, ya, Ali Imran, itu pada alif lam mim, yaitu dilanjutkan setelahnya adalah, ya, kata Allah. Awal surat Ali Imran itu fi hali wasl, itu tatkala di wasl, yaitu disambung, ya, dengan apa? Mim ini, alif lam mim Allah, seperti itu. Bilafdzil jalalah, fa innal mim, ya, min lafzi alif lam mim, ya, di situ apa? Tuharrak bil fathah. Itu diberikan harokat apa? Fathah, yaitu sebagaimana telah disebutkan alif lam mim ma, yaitu kan ma itu diberikan, ya, harokat fathah, harokat fathah, yaitu karena terkumpul, ya, terkumpul padanya apa? Sukun, ya, terkumpul padanya itu sukun ma'alamil jalalah. Ya, di situ terkumpulnya sukun dengan lam pada lafaz jalalah Allah. Ya, di situ mim Allah itu dikumpulkan, terdapat di situ adalah terkumpul sukun bersama lam pada lafaz jalalah. Dan minal ma'lum, termasuk perkara yang telah diketahui, ya, bahwasannya hamzah wasal itu pada
Allah itu, ya, pada hamzah wasl tersebut, ya, la yuntaq biha waslan. Ketika apa? Ketika disambung maka tidak dibaca. Ya, maka faman asba, maka barang siapa yang asba, itu apa? Berarti memanjangkan berapa harokat? Memanjangkan pada 6 harokat karena melihat pada asalnya, yaitu mimam, itu sampai 6 harokat. Itu melihat pada asalnya, yaitu sukunnya mim, walayat tat bil harokah, dan tidak menganggap harokat. Ya, karena harokatnya tersebut adalah muncul, ya, aradat litahallus min iltiqa'i sakinain. Itu karena untuk, ya, berlepas diri dari apa? Bertemunya dua sukun. Dan barang siapa yang memendekkan, yaitu waman qasara, karena nadhara ilal harakah al aridah, ya, karena melihat dari apa? Harokat yang tiba-tiba muncul, ya, yang tiba-tiba muncul. Jadi alif lam mim Allah, kayak gitu, yaitu mim Allah, yaitu apa? Dengan mengqasar mim Allah, ya, maka ini melihat dari harokat yang al-aridah, yaitu yang muncul. ثم استطرد المؤلف في بيان لماذا فتحت الميم، لماذا لم تكسر. الأصل عند التقاء الساكنين أن يحرك الأول بالكسر. لماذا فتحت؟ قال وكان التخلص من التقاء الساكنين هنا بالفتح دون الكسر لتفخيم لفظ الجلالة. إذا لما فتحت الميم فخم لفظ الجلالة، فإذا كسرت سيرقق. قال فتحت ليفخم لفظ الجلالة، هذا سبب الثاني، هذا تعليل، عفوا، التعليل الثاني ولأن الفتح أخف الحركات، كذلك فتحت لأن الفتح أخف الحركات، هذا تعليل. الأمر الثالث من التعليلات ولكراهة توالي 3 متجانسات. لو كسرت سيتوالى 3 متجانسات. ما هي ال3 المتجانسات؟ الأول كسرة الميم مي، ثم الياء التي هي أخت الكسرة بل أم الكسرة مي، وكسرة الميم الأخيرة لو كسرت مي سيكون معنا كسرة ثم ياء أم الكسرة ثم كسرة، وهذه أمثال، ويكره توالي الأمثال. إذن هذا استطراد من المؤلف في بيان لماذا اختير الفتح دون الكسر، والأصل في هذا التلقي والمشافهة. Kemudian, ya, disebutkan di situ, ya, supaya wa kana takhalus min iltiqa'i sakinain, ya, dan untuk berlepas dari apa? Bertemunya 2 sukun, ya, di sini adalah dengan fathah, yaitu dunal kasr, tidak dengan menggunakan kasr, yaitu ma pada mim Allah, ya, pada ma, ya, litafhim lafdzil jalalah, yaitu untuk apa? Mengagungkan lafaz jalalah, juga untuk apa? Lawannya tafhim adalah apa? Tarkik. Apabila kita kasrah maka itu nanti akan, ya, tarkik. Adapun apabila kita fathah maka kita akan tebalkan, yaitu untuk menebalkan atau menguatkan lafaz jalalah. Dan juga ini alasan yang pertama. Kemudian alasan yang kedua, dikarenakan fathah itu adalah lebih ringan, lebih paling ringannya harokat. Jadi wali'an al-fathah akhaf al-harokat, ya, itu karena paling ringannya harokat. Dan juga kenapa dipilih fathah? Karena, ya, orang Arab mereka membenci yaitu tawali thalathah mutajanisat, yaitu 3 apa? Mereka membenci apa? Berturut-turutannya 3, ya, 3 yang sejenis, yaitu kata mim. Itu ketika antum mim itu disebut mim, pada mim itu pertama itu di kasrah, kemudian ya-nya disukun, kemudian nanti mimnya di kasrah lagi, maka ini mereka membenci dari 3, ya, tawali thalatha mutajanisat, karena ya itu sejenis dengan dengan kasrah kan. Maka ketika mim yang kedua yaitu mim kayak gitu itu juga di kasrah, maka mereka orang Arab mereka membenci dari tawali thalatha mutajanisat, sehingga mereka memilih untuk menfathah. Dan alasan yang sebelumnya telah disebutkan, yaitu karena fathah itu adalah akhaf al harokat.
Ya ini disebutkan wahiyya kasratul mim al-ula, yaitu pada kata mim ya kasrah mim al-ula. Kemudian ya alati ya uhtul kasrah. Karena ya itu disebut dengan apa? Saudaranya kasrah. Kan ya itu saudaranya kasrah. Ya, semisal seperti itu. Kemudian wa kasrah mim al-akhirah, dan juga kasrah mim yang terakhir. Makanya mereka lari atau berlepas diri dari apa? Tiga jenis yang apa? Yang sama, maka ya mim yang kedua itu adalah di fathah. ثم قال أما إذا وقف القارئ على ألف لام ميم فلا بد من الإشباع كما تقدم. إذن هذا الكلام المتقدم جواز المد بمقدار 6 حركات أو حركتين متى يكون؟ حال الوصل، حال الوصل. أما إذا وقفت فليس لك إلا الإشباع الذي هو المد بمقدار 6 حركات. قال الشيخ الجمزوري في كنز المعاني منظومة التحريرات: ومد له عند الفواتح مشبعا وإن طرأ، الشاهد وإن طرأ التحريك فاقصر وطولا. إن طرأ التحريك، إذا جاء وعرض التحريك فاقصر المد وطوله، وجهان: لكل وذا في آل عمران قد أتى. لأن في آل عمران وهي الميم، هذه الميم لنا في الياء أن نمد ب6 حركات أو أن نمد بحركتين. لماذا؟ لأن الميم تحركت بحركة عارضة، بحركة عارضة، ومعنى قوله طرأ التحريك، طرأ التحريك للحرف الأخير فاقصر وطولا لكل من القراء. Adapun apabila al-qari, yaitu seorang yang membaca itu ya memberhentikan ya di sini alif lam mim, apabila dia berhentikan di situ, tidak dia sambung, maka fala budda minal isba' kama taqaddam. Maka ini harus dia membacanya dengan bacaan isba', yaitu dengan berapa? 6 harokat. Seperti itu. Ya. Qala Syekh Al-Jamzuri fi Kanzil Ma'ani wa mudda lahu indal fawatih musbi'ah. Dan dipanjangkan, yaitu apa? Dipanjangkan ketika fawatih, yaitu pembuka surat, musbi'ah, yaitu apa? Sebanyak 6 harokat. Wa in tara'at tahrik, ya, wa in tara'at tahrik, dan apabila muncul, ya, tara ini muncul, ya, arada, muncul tahrik, yaitu diharokati, maka faksur wa tawila. Maka ada dua cara membacanya, ya. Apabila disambung, ya, wa in tara'at tahrik, yaitu ma mimnya tadi yang kasrah tadi diharokati fathah, ya, kayak itu. Ya, di situ ya mim Allah itu. Kemudian wa tawila itu berarti apa? Isba, yaitu 6 harokat. Ya, likulli wada fi ali Imran qad ata. Ya, maka ini di setiap yang disebutkan dan di dalam surat Ali Imran telah datang. Dan ini contoh ini hanya pada surat ya Ali Imran, yaitu pada awal surat Ali Imran. إذا نختم هذا المجلس بأداء الوجهين في فاتحة آل عمران. فنبتدئ بالوجه الأول وهو المد مقدار 6 حركات حال الوصل. نسمع منكم: ألف لام ميم الله. ألف لام ميم الله. إذن هذا الوجه الأول وهو أن نمد الياء من الميم بمقدار 6 حركات. الوجه الثاني حركتان، لاحظ: ألف لام ميم الله. ألف لام ميم الله. أحسنتم. هذان حال الوصل. أما إذا وقفت: ألف لام ميم. ألف لام ميم.
أحسنتم ما شاء الله. إذا نكتفي بهذا القدر. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله